हेलो, आप सभी को मेरे channel Paul Kuki vlog में आप लोगों को, सबको वेलकम करता हूँ। आज हम आप लोगों को मैं ये बात एक बात बताना चाहता हूँ, जो अभी बहुत वायरल हो रहा है, जो भारत की तिरंगा हो, वो कुकी लोग ने जलाया, कुकी लोग ने ऐसा किया करके आप लोग इतना वायरल हो रहा है ना, इसलिए इस बारे में आप लोगों को मैं थोड़ा बात बताना चाहता हूँ। हाँ, जो ये हम लोगों को ऊपर इल्ज़ाम लगाया हुआ है, ये सारे के सारे झूठ है। आप लोग विश्वास मत करिएगा, क्योंकि हम लोग ऐसा काम नहीं करता, क्योंकि हम लोग भारतवासी है, हम लोग तिरंगा जलाकर हम लोगों का क्या फ़ायदा हुआ, है कि नहीं? इसलिए हम लोग तिरंगा ही नहीं जला हम लोग, क्योंकि भारत माता के हम लोग, पूरा हम लोग इंडिया का आदमी, हम लोग क्यों ऐसा जलाएगा? क्योंकि ये पूरा जो ये गलत, हम लोग, ये कुकी लोग ने जलाया, ये कुकी लोग ने करवाया, ऐसा बोल के बहुत वायरल हो रहा है। इसलिए मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, ये जो अभी इंडिया तिरंगा फ्लैग वगैरह जलाने का ये वायरल हो रहा है, ये हम लोग ने नहीं किया, हाँ। आप लोग बात समझ लीजिएगा, क्योंकि ये सारा का सारा हम लोग को इल्ज़ाम मेइतेई लोग ही कर रहा है, क्योंकि मेइतेई लोग जो भी करता है पूरा कुकी लोग के लिए, कुकी लोग ने किया, कुकी लोग ने ये किया, कुकी लोग ने झंडा जलाया, कुकी लोग ने ये किया, कुकी लोग ने रेप किया, ऐसा वो लोग बोलता रहे, क्योंकि वो लोग कुकी लोग के, कुकी के लिए वो लोग, कब कुकी लोग को बदनाम कर सकूं, कब कुकी लोग को ऐसा कर सकूं, वो लोग सोचता रहता है, क्योंकि वो लोग आज, इन लोगों का दिमाग में अच्छा काम नहीं घुसता ना, इसलिए अब वो लोग हम लोगों को ही ऐसा इल्ज़ाम लगाता रहता है। क्योंकि ये, अगर ये कुकी लोग ने जलाया होता तो ये क्या, कुकी लोग ने जलाया होगा तो ये विदाउट प्रूफ है क्या नहीं, तो वहाँ पर आप लोग ये कुकी लोग ने जलाया, इन्वेस्टिगेशन करिए, ये किसने जलाया, ये किसने किया, आप लोग जाकर जो कहाँ पर ये जलाया हुआ, आप लोग विश्वास नहीं करता तो आप लोग सारे कुकी विलेज पर जाइए और आप लोग पूछ लीजिए। हाँ, आप लोग पूछ सकता है ये कि किसने किया है। अगर आप लोग को यह विश्वास नहीं है तो कुकी की एरिया में घुसो, आप लोग पूछ लीजिए। हाँ, क्योंकि ये हम लोग ने नहीं किया, ऐसा मैं भी जानता हूँ ये किसने किया। ये पूरा का पूरा कसूरवार मेइतेई लोग कर रहा है, मेइतेई लोग हम लोगों को बदनाम करने के लिए ये सब कर रहा है। वो लोग पूरा हम लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगा, क्योंकि अगर ऐसा किया तो कुकी लोग को इंडिया गवर्नमेंट के ऐसा, उन लोगों के कैसा सोचेगा, ऐसा सोचेगा बोल के वो लोग पूरा ये मेइतेई का किया धरा है, हाँ, आप लोग विश्वास नहीं करें। यहाँ तक ही मैं बोलना चाहता हूँ। अब मैं हमारी भाषा से बात करता हूँ। Laiya, tua hi kaga seina kei golpau thei vulvul jong kahi pon na. Mua kapohnat na jal a chu kei jong hichea India flag akihal e, India flag hi Kuki ten ahal e, tia hi asei hi kei bol thei, katho thei chun chun a kati a golpau a hi kahin tho masat hi in na. Ajeh chu Meitei te hin eiho hi imona diu hol jing un, Meitei te hin eiho imo louna pipi jong, eiho mona ding thu hol jing un, eiho hi eimo sah go teitei. Ajeh chu eiho eimo sah le India government ahilou India miten Kuki te hi chonse mong mong hi ahilou le, ami mong mong hi amaho hi gal kipan a pan a amaho pat hi tia hi amaho hin, eiho ahilou lou a eingoh pan hi tauvin na. Chong hi seithei ahilou, sei di dol, dol in seina, seithou nauvin tin hinla. Tua hi viral mama jeng hin. Chi ken bia kasei lou le, ijou tale eiho mo, hung mo tahtah ding hi, ijou le hung mona hung kichang ding hi ti jeh a hi ken jong. Tuna hi chi golpau hi kahet sun sun a kahin tho hi nangho jong hi nge. Them chu kathem poi nangho jong, ipi ham mi tampi pin natho ngal le hoitah in tho, neiti jong comment dunga nahin sei diu vang chu kahet sa ahin na, chu chu lou thei lou ahin. Ajeh chu thil, kei jong het thei sun sun ahilou le tho thei sun sun a kahin tho ahin tin nangho jong kihet thei mu tiuvin chi, ikidam to sang uva chun tua flag pen hi dom thei thei in, hoilai lai mun ham, Facebook ham ahilou le, Tua i khat na hung i dom lut thei la, hung dom lut nu tiuvin, chi i mo lou nau hi seidoh go tiuvin, eiho ahi poi. Meitei ten hilou lou a keiho chunga i ngo hin, Meitei ten ka min setna diu bou hol hi tia hi, pahoi ten bol go tiuvin, pal la go tiuvin, ti chu ka ga sei nom ahi chu. Eihon chi i sei kit lou le jo tilem eiho chunga mo na hung chang hin, amasang chu amahon ahal uva Kuki te mama ngo, Nambol a Meitei ten Assam Rifle te mi ni akap lui chung uva, eiho mama i ngo kit hin, tabang chu hin hi chun. Chu hi um kit thei nom ngen Meitei ten eiho chunga hi ei noise, ei noise mama hi ti chu, hoitah kiche ni he vin na, hi chun, eiho hi chi eiho hi pouve, eiho hi pouve social media hilou le TV ham news ham donga ve thei jal go tiuvin, chuban le Twitter a pang thei thei long po, hoiten chi dom lut go tiuvin, chi keiho kei pouvin, chi Meitei te thilbol ahin, Meitei te hin keiho i ngo hin, hijeh chun chi keiho kei po mong pouve tia hi chi, thil ka be sei te ti chu, kei jong ka lunggel neo khat chomlam kim tah khan sei in tin, cha chun sei khel ahilou le, na ngai ma ding uva ka seidoh kha um le kei ngaidam u tiuvin, tunia video khan semdoh thei chu hichan chun kipa umin, ipi hile, phat dang kit dang le video in kimuto kit tau te, ahijong le, nabon un na damsel tauvin o.